Channel โอเคสวัสดีกันด้วยครับสวัสดีทุกท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SRP Channel อีกครั้งหนึ่งฮะเรากลับมาพบกับเกม Hogwarts Legacy EP ที่4กันแล้วครับผมวันนี้โอเคเรามาเริ่มเรื่องต่อกันเลย Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. เซบาสเตียนพูดถึงการลักลอบเข้าไปยังเขตห่วงห้ามบางทีฉันอาจจะต้องไปถามอะไรเขาบ้างโอเคหาเซบาสเตียนกันใน EP ที่4นี้ผมเปลี่ยนมาอัดเป็นแบบ OBS นะฮะอาจจะไม่เห็นหน้าเห็นตากันแล้วนะครับเพื่อความคมชัดของท่านผู้ชมนะครับผมSebastian, there you are. I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? เกี่ยวกับเลดล็อก Seems he's working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this port key. A port key? To Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. Your secret's safe with me. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. โอเคเพื่อนเรานัดคืนนี้นะฮะเราเจอกันเลย Thank you, Sebastian. I'll meet you later. ตัดเข้าหน้าโหลดเลยนะครับผมอาจจะไม่ได้อ่านซับทุกฉากนะฮะทุกท่านพอดีผมอ่านไม่ทันเลยนะครับผมมันอ่านเร็วกันมากนะฮะอาจจะให้ทุกท่านฟังกันเอาเองนะครับผม See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. คาถาฟรีนะเพื่อนเราแนะนำคาถาดวงตาจัดไป F F อ๋อไม่ทันนะลองกันใหม่นะครับ F โอเค Space Bar F Space Bar โอเคเมื่อกี้กดผิดตัวฮะคาถาลวงตาใช้เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกทดพบในพื้นที่ห้ามเข้าโอเคมันเป็นผ้าคลุมล่องหนนะเราต้องกดทีเพื่อที่จะสับเปลี่ยนคาถาไหนคือคาถาลวงตาอันนี้เข้ามาแทนอันนี้แล้วกันโอเคโอเคเราต้องเริ่มทางตาตั้งแต่ตรงนี้นะฮะเริ่มพางตัวแล้วแต่เมื่อกี้มันไม่เห็นนะเป็นความโชคดีไปโอเคเป็นประมาณนั้นเลย Blast! The librarian's still here.
Quick, behind the เฮ้ย bookcase. สัญลักษณ์มีอยู่เต็มไปหมดเลย You told me the librarian would be เจ gone น by มาจากไหน now. I said usually, but it'll still be alright. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. โอเค You distract, I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. โอเคตอนนี้เราเริ่มพังตัวแล้วนะครับไปโยกเสียงอะไรวะ Is someone? The key. Here it is. โอเคได้แล้วไป Goodness gracious, what a mess! กด F โอเคตาได้กุญแจแล้วกดล็อกแล้วเข้าไปที่เขียนหัวข้ามเลยใช้การไล่คาถาเบื้องต้นในขณะที่ยังไม่ถูกตรวจพบเพื่อล่อให้ผู้อื่นโอเคใช้คาถาเพื่อล่อนะฮะ Ghost. Don't let her see you. ซื้อมาเซียนใจเย็นเพื่อนต้องรอมันไปตรงไหนวะโอเคบางตัว Must remain unseen. ไปกันต่อฮะShould be in the clear. There's no need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think we'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Who have we ทาง here? ห้องใต้ดินละ Sebastian Cello and his new little เพื่อนใหม่ friend. ตัวน้อย Out เขา exploring เดินไป where เต้ they นที่ที่ shouldn't พวกเขาไม่ควร be. มา Naughty, naughty, you'll get caughty. เป็นใครวะ Thieves, don't I'm you... going to tell. I'm going to tell. I'm going to tell. กดประสาทนะ Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. How do I know you won't go to the librarian and blame this all on me? Why would I do that? I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where has that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. เราต้องใช้คาถาซ่อมแซมนะเมื่อกี้เราคาถาซ่อมแซมลงไปเราต้องเอาเข้ามาคืน Repairer. นี่คืออะไรหมุนเล่นหมุนทำไมเราได้ถุงมือตรายางสีเขียวนะได้ของดีมาโอเคแจกนี่คือทางลงค่อยๆลงไปนะฮะเพราะมีคนกล่าวไว้นะฮะว่าข้างในอันตราย
course, traces of ancient magic. There must be more to this room. ตอนแรกนะครับ That's it. เชิญประตูทางเข้าแล้วครับที่นี่คือที่ไหนเข้าสู่บัณฑิตยสถานมันในธนาคารกินก่อนเลยนะโอ้ยมีหีบ How ใหญ่ might this lead? ขอเปิดหีบก่อนนะจะได้แว่นมากด F เข้าโอเคเข้าหน้าคัสซีนทางขาดอีกแล้วใช้คาถาซ่อมแซมแล้วไม่ใช่ทำยังไง Revelio. ทางแบบ I need to wake up that rune over there. ต้องปลุกรูนตรงนั้นปลุกยังไงครับ I wonder if I can hit the rune with a spell. โอ้เกือบแล้วครับโอ้มันเร็วมากเลยทุกคนเดี๋ยวไปโอเคเพื่อนไปเอาเมื่อกี้คืออะไร Not surprising. Guards at the ready. เหมือนจะมีปาร์ตี้ต้อนรับเรานะกด X เราใช้สายฟ้าได้นะครับหัวหลุดโอ้โหอะไรเหรอจะเข้ามาโดนเลยก่อนพลังเวทมนต์โบราณของคุณสามารถได้รับจากการโจมตีให้รับความสำเร็จความเสียหายนะครับคอมโบ10 ครั้งก็เริ่มสร้างประจุเวทมนต์โบราณโอเคเราโจมตีเกินกว่า10 ครั้งแล้วนะเมื่อหลอดเวทมนต์โบราณคุณเต็มอย่างน้อย1 ส่วนคุณสามารถใช้การโจมตีด้วยเวทมนต์โบราณที่สามารถได้รับความเสียหายมหาศาลโอเคเราชาร์จได้นะจัดไปเอาแล้วนะอีกปาร์ตี้ต้อนรับเราอีกแล้วโอเคอะไรอ๋อนี่นะครับคือคอมโบคือตัวเวทมนต์โบราณที่เขาจะได้รับนะโอเคโอเคไม่รอด This must be the way forward, but to where? มันเริ่มเลือกลงไปแล้วนะฮะแต่ก็ยังสว่างอยู่โอเคเป็นไรไปต่อ Nearly there. Best keep my wits about me. โอเคว้าตกใจหมดเลยเหมือนจะมีปาร์ตี้ใหญ่นะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนคาถาก่อนใจเย็น Incendio! มาครับมา
ลุมนะทางไม่ดีนะกดนี้ไว้รักษาเฮ้ยมามุดไปเจอไปดูน้ำที่ดีไว้เดี๋ยวไปยังไม่หมด Incendio. เส้นเดียวเกือบนะครับเกือบตุย It is a book after all. เจอเข้ากับหนังสือแล้วนะฮะหนังสือโบราณเปิดเองแบบอัตโนมัติหายไปอีกแล้วพร้อมกับความทรงจำที่ทิ้งเอาไว้ส่องเข้าไปบ้านนี้กำลังขาดแคลนน้ำมันนะทำไมเด็กนี่มันยิ้มเฉยเลยเสียงฟ้าฝนความทรงจำที่ไม่มีบทพูด You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor McCaw. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad, especially in light of your unusual situation, starting as a fifth year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a fifth year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we have never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer.
A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. เหมือนเด็กหนูคนนี้เป็นคนที่สามารถใช้เวทมนต์โบราณได้นะเขาคือใครกัน Sebastian. โอเคเดินออกมาจากชั้นใต้ดินแล้ว Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? เพื่อนเราโดนนะเซบาสเตียนภารกิจเสร็จสมบูรณ์เราต้องแอบโฟกัสตรงนี้ก่อนแล้วตรงไหนคือทางออกกันโอเคกลับไปยังห้องเรียนของศาสตราจารย์ฟิกนะฮะเพื่อบอกความคืบหน้าอยู่ไกลไหมเราวาร์ปไปได้หรือเปล่าโอ้โหอยู่ไกลนะก็ต้องวาร์ปไปเจอศาสตราจารย์กันเลยโอเคเปลี่ยนเวลาขึ้นมาเยอะมาแล้วศาสตราจารย์เริ่มต้นภารกิจเช้าทันทีขึ้นมาหาศาสตราจารย์ You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. หนังสือวาร์ปเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของเราเองนะฮะ Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The
The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. แน่นอนครับ I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. โอเคขอบคุณครับศาสตราจารย์เป็นมือรางวัลที่ยังกดรับอยู่ที่หน้าเมนูความท้าทายโอเคเราไปดูรางวัลกันเลยตรงไหนกันนะเมนูความท้าทายโอเคภารกิจได้อะไรได้ผ้าคลุมมาฮะอันนี้เป็นเสื้อเกราะโอเคไม่ได้ผ้ามันพอแว่นตานะครับถุงมือมีไม่ได้แล้วโอเคเอาไปแต่งตัวกันหน่อยแต่งตรงไหนโอเคชุดมี2แบบแค่นี้ผ้าพันคอไม่ต้องใส่ก็ได้แว่นตาแว่นอะไรเนี่ยค่อยเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะใส่ถุงมือด้วยอากาศมันหนาวโอเคMeet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. เพื่อนเราส่งจดหมายมานะเราจะต้องไปหาเพื่อน Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. โอ้โหรู้สึกว่าการบ้านเราจะเยอะนะเนตตี้ส่งไปรษณีย์ฮูกให้คุณเพื่อขอให้ไปพบเธอโอเคเราต้องกดเพื่อให้พบเนตตี้ก่อนนะแผนที่โลกนี่เป็นการมาบอกนอกเขตครั้งแรกไปที่หมู่บ้านคือชุมชนเล็กๆที่ตั้งอยู่ทั่วโลกโอเคนี่คือหมู่บ้านเล็กๆฮอกฟิลด์ตอนล่างโอเคไปหาเนตตี้กันในขณะที่คุณสำรวจอาจจะเป็นการกำจัดหมอกและเปิดเผยในรายการเช่นหมู่บ้านโอเคค่ายโจรก็มีนะฮะเราต้องไปเจอกับโจรด้วยโจรกันเหรอเราต้องเดินไปนะรู้สึกว่าจะไกลใช่หรือเปล่าเราวาร์ปได้ไงทุกคนกดงัวละไป
นมีไม้กวาดนะรอบนี้ตัดไม่ได้นะเราจะต้องเดินทางกันไปยาวๆเพราะฉะนั้นแล้วผมจะตัดให้ทุกคนเองแล้วเราจะไปเจอที่หมู่บ้านกันเลยนะครับโอเคตัดโอเคกันนะฮะตอนนี้เราก็เริ่มเข้ามาใกล้ถึงกันแล้วนั่นมันตัวอะไรดับกบหลังหญ้าฝ้ายโอเคโจมตีก่อนโอเคมาแล้วบททดสอบการต่อสู้มาเลยก็ไม่ขนาดมือเท่าไหร่นะโอเคแล้วเราต้องไปไหนต่อเดินทางกันต่อเข้าไปในหมู่บ้านนะฮะเบ็ตตี้ฉันมาแล้ว It is good to see you, my friend. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. I've never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll. And Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Rookwood and Harlow are a dangerous pair on their own, and the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. Okay, เพื่อนเราบอกให้เราคอยระวังตัวไว้นะ You can't imagine. I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? Okay. ตามสัญชาตญาณฮะเมื่อเราได้ยินเสียงเราต้องตามไปดู They must have come this ทำอะไร way. กันอะ Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be serious. Enough out เรีย of บร้อย you. ไป Leave her alone. อ้าวมีเรื่องนะ Stupefy I'll have broken your life. มาเลยโดนก้อนหินด้วย Stop that
Protego! โอเค What is happening? Oh, watch the light go out of your มัน eyes. จะมีตัวบอสมานะฮะมาต่อเลยทุกสะสมในส่วนของหนังสือแนะนำพื้นที่ของคุณได้รับการยกระดับสตูประเภทใหม่คุณสามารถเรียนรู้ข้อมูลเชิงลึกที่เกี่ยวกับสตูเช่นจุดอ่านของพวกมันต่อคาถาไปโอเคเชิญมาก Stop right there! Hang on, Nick, we must go. Stupid! I'm not going anywhere with you. You'll feel that tomorrow. If you head in the club. Going off! Tell Rookwood to find me himself. มันแรงนะเราต้องหลบ I think that one hurt. That's just pitiful. You haven't got a prayer. Nice try. You haven't. Hang on. ช่วยกูตายเอาใหม่กันสิ Oh, watch the light go out of your eyes. นี่มันเสียงผู้หญิงแล้วเนี่ย You've nowhere to hide. I'm not going anywhere with you. You'll take this! Hey. Going off! Child! Tell Rookwood to find me himself. I'm just warming up. Release me. Stupid's going to get out of this alive. Aha! Stop that right now. โอเค What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner. เมื่อกี้เรา Since ไม่ so หลอดได้ไง close to Hogwarts. โอเคนอร่า Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You're a researcher? Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. ยังเจ๋ง Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted.
You see, each swirl in Merlin's writing has its symbol in the center. That started me thinking, what if? The mallow sweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of mallow sweet with me. It's just over there by my tent. อย่างที่ผมบอกนะฮะถ้าจะให้ผมนั่งพากทั้งหมดเนี่ยผมคงจะคอแห้งไม่ไหวเลยนะฮะเพราะว่าแค่คุยกันเมื่อกี้ก็ปาไปเกือบ3 นาทีนะฮะทุกคนโอเคเราไปค้นหีบที่ศาสตราจารย์บอกกันเลย even if you already have some. คืออะไรครับ I have the mallow sweet. ได้ใบหม่อน Now, notice the vines By on more. these pillars here, as well as By the more stone quid. swell on the ground. โอเค Each trial has these features. Place the mallow sweet on the swell, and we'll see what happens. โอเคขอบคุณมากฮะแล้วเราต้องไปทำอะไรกันต่อเริ่มทดสอบมันกดทดสอบ My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. ต้องทำยังไงกด R Revelio. ใช้บททดสอบของเมอร์ลินนี่มันคืออะไร Accio. Lumos. Incendio. Merlin's beard! The flames make the pyre sink. Curious. The pyres are back where they started. ต้องไปได้จุดไฟนะเสาว่ามา Incendio. These Merlin trials won't get the best of me. โอเค Yes, how กล้องเมอร์ลิน beautiful! เป็นพยานงดงามเหลือเกินมันคืออะไรกันเนี่ย What a day! I can hardly believe it. มันคืออะไรครับมันคืออะไร I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. โอเคแล้วพบกันฮะภารกิจเสียงสปูนโอเคนี้จะกลับไปที่โรงเรียนของเรานะครับผมเราวาร์ปกลับไปได้ไหมดูสิได้นะวาร์ปกลับไปเสียงอะไรเสียงต้นไม้ทำไมมันร้องแบบนั้นเราต้องไปที่ไหนโอเคตอนนี้อยู่ที่ฮอกวอตส์แล้ววาร์ปขึ้นอีกสักรอบ
เหมือนขึ้นรถสองสายเข้ามาในปราสาทอย่างรวดเร็วถ้าไม่กดมาร์กนี่ไปไม่ถึงจริงอะคุณผู้ชมทางในปราสาทมันค่อนข้างที่จะวกเวียนหนึ่งวกวน This cannot possibly be as difficult. โอเคลงเรือนกระจุกที่บ้านเรามีแบบนี้บ้างนะโอ้โหคุณภาพนักศึกษานักเรียนของประเทศไทยจะขนาดไหน She growing Punja's onion again. เรามาเดินปลูกพืชเวทมนต์กัน Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Hello! Class, please welcome the newest rose in our garden. ศาสตราจารย์ทำไมน่ารักจังเลย We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bowl. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. สเปซบาร์เพื่อดึงมันออกมาจบแล้วโอเคเรียบลงไปลงไปโอ้ผมแทบแตกนะฮะเมื่อกี้ The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! ซ่อมหลังคาไป I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting. I wonder if hippogriffs like knotgrass. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Niffler's fancy โอเคเรา or ทำที่ roses? ศาสตราจารย์เดอร่าบอกนะฮะ Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. สมุนไพรต้นระบบดิสธานีนะ
Well done! Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. มันกัดแล้วฮะศาสตราจารย์ Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. Nice work in defense against the dark arts, มา by ก the แต่ว่า way. ผมไม่มีเวลาคุย Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's... Here we are. โอเคไม่ต้อง Home พูด of ก็ the พูด Chinese... Go on. Grab a few of those cabbages. Just mind your... กด F เพื่อ Now, เก็บ see พลั that งปี dummy? Just toss the cabbages at ผม it. เก็บเท่าไหร่กัน They'll เนี่ do ย the rest. โจมตีหุ่นจุมปองด้วยกระหล่ำปีโจมครับกดแท็บกันไว้โอเคใช้กระหล่ำปีได้นะThey can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and belts and bobs. The kind of plants that have your back in a fight. Not saying you can't go it alone. Well, imagine that wasn't a dummy. Just because those cabbages will chomp on a dummy doesn't mean they do the same on, say, a goblin. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. จะไปเพื่อนเจอกันที่ห้องเรียนเพื่อนเราให้เราไปเจอที่ห้องเรียนแล้วนะฮะเราก็จะกลับไปหาศาสตราจารย์กัน And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragonhide gloves, I shall end our lesson here. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. โอเคตอนนี้เราเสร็จภารกิจกับวิชาปลูกพืชเวทมนต์กันแล้วนะฮะเราได้ต้นพืชมา1ต้นนะครับผมต้นดิสธานีนะฮะกด F เพื่อตรวจสอบโอเคในอีก5นาทีมาถึงจะโตเต็มที่นะฮะใครพูดกันเหรอโอเคสำหรับการโอเคครับสำหรับวันนี้ EP นี้นะฮะเราก็ได้เรียนรู้วิชาปลูกพืชกันไปแล้วนะฮะต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะที่รับชมรับฟังกันมาถึงตอนท้ายนะครับผมและ EP หน้าเราจะไปเรียนวิชาอะไรกันต่อต้องติดตามกันไว้นะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe กันล่ะท่านผู้เจริญ